35 aastat. 35 aastat, aga see tundub meile, nagu oleks see kõik olnud, nagu eila veel. Ja nagu oleks meil 35 aastat on möödunud lausa lennates. Ja algusest peale, on üritatud meid maha salata, meid maha talluda, meid maha sülitada. Aga see ei ole õnnestunud, sest me oleme Propeller elab teie hingedes edasi. Tõne siia maale kõiku valitsused üle elanud. Elaseme selle viimase valitsuse üle, elame ka järgmise valitsuse üle ja ülejärgmise. Meie häält ei ole võimalik suhutada.